Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Базонгӕ ут Паддзахад Аланийы ӕрцӕугӕ цаутимӕ, студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Гаглойты Алан телефонӕй ныхас кодта Хъӕрӕсе-Черкесийы Республикӕйы сӕргълӕууӕг Рашид Темрезовимӕ. Президент ын раарфӕ кодта йӕ райгуырдыл фӕндзай азы сӕххӕсты цытӕн ӕмӕ йын загъта фидар ӕнӕниздзинад ма дарддӕры ӕнтысты фӕндиӕгтӕ йӕ архайды. Хъӕрӕсе-Черкеси ӕмӕ адӕмы хӕрзиуӕгӕн. Гаглойты Алан ма банысан кодта, дыууӕ республикӕйы адӕмты хсӕн хӕларадон ахастытӕ дарддӕр кӕй фидар кӕндзысты. Рашид Темрезов дӕр бузныджы ныхӕстӕ загъта Хуссар Ирыстоны президентӕн йӕ хъусдард ӕмӕ хъарм ныхӕсты тыххӕй. Президент Гаглойты Алан ма телефонӕй ныхас кодта уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй олимпиаг чемпион ӕмӕ дунеон ӕртӕ хатты чемпион Сидахъонты Зауырбекимӕ ӕмӕ йын раарфӕ кодта йӕ ӕртӕ азы юбилейы цытӕн. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕгӕн загъта фидар ӕнӕниздзинад, фӕрныгад ӕмӕ дарддӕры ӕнтысты фӕндиӕгтӕ йӕ спортивон карьерӕ ӕмӕ царды. Президент банысан кодта, Сидахъонты Зауырбеджы ӕнтыстытӕ кӕй разӕнгард кӕнынц рӕзгӕ фӕлтӕры ӕмӕ ахъаз кӕнынц ирон хъӕбысхӕсты скъолайы рӕзтӕн. Зауырбег дӕр бузныджы ныхӕстӕ загъта президентӕн йӕ арфӕ ӕмӕ хъусдарды тыххӕй. Ӕртын ӕртӕм ӕртыккӕгӕм уӕлдӕфон десантон полчъы ӕфсӕддон службӕгӕнджытӕ сарӕзтой видеохъусынгӕнинаг президент Гаглойты Аланы номыл. Уыдон хатынц, цӕмӕй сын баххуыс кӕна материалон-техникон фарстытӕ аскъуыддзаг кӕнынӕн. Сӕ фыстӕджы ӕфсӕддонтӕ банысан кодтой, бӕстӕйы сӕргълӕууӕджы егъау хайбавӕрд сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджытӕн ӕххуыс кӕныны хъуыддагмӕ ӕмӕ сӕ ныр дӕр ныфс ис проблемӕ аиуварс кӕнынӕн кӕныны нысанӕн сӕ фарсмӕ кӕй балӕудзӕн, уымӕй. Эдуардович, мы военнослужащие 33-го полка воздушно-десантных войск. Знаем то, что вы вносите большой вклад в организацию помощи участникам СВО в зоне специальной военной операции. В связи с тем, что нам в короткие сроки обозначено закопаться, у нас возникла трудность с доставкой и покупкой морских контейнеров. По возможности просим, чем можете, помогите в доставке или получении этих контейнеров. С нами служит ваш земляк. Он тоже хотел бы сказать пару слов. Алан Эдуардович, стыр ныфс нӕ ис сымахӕй, фӕлӕ фӕкӕсдзыстут, уӕд сын бавӕрдтой. Мӕнӕ тынг цыбыр рӕстӕгмӕ хъӕуы зӕххы бын нӕхи хъомбӕрцы. Кӕд гӕнӕн ис, уӕд ныфс нӕ тынг ис. Мӕ цыбыр рӕстӕгмӕ нӕ хъӕуы 40 контейнеры. Фӕкӕсут, стыр курӕг стӕм. Зонут сӕ, ӕмӕ гуырысымӕримӕ дӕн, ӕмӕ гуырысымӕр нал и. Уыдзыстут мӕм зиан дӕр. Мӕ стыр курӕг дӕн. Тынг цыбыр рӕстӕгмӕ нӕ хъӕуы уыцы контейнертӕ. Мӕнӕн фӕкӕсут. Хуссар Ирыстон Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты азты мыхуыры рацыд чиныг ахӕм номимӕ ӕмӕ йын уыд презентаци. Ӕрӕмбырдуӕвджыты рдыгӕй банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй йӕ автортӕ бакодтой егъау куыст. Нӕ ивгъуыд хуыздӕр сахуыр кӕныны нысанӕн чиныг хорз ахъаз уыдзӕн рӕзгӕ фӕлтӕрӕн дӕр. Презентацимӕ фӕхуыдтой нӕ исӕн къорды дӕр. Уанеты Захары номыл Хуссар Ирыстоны зонад-иртасӕн институты ацыд чиныг «Хуссар Ирыстон Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты азты» презентаци. Чиныгмӕ хаст ӕрцыдысты Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕстыл фыст статьятӕ. Рауагъдад баиу кодта 15 авторы ӕрмӕджытӕ. Се ппӕт дӕр сты зонадон институты кусджытӕ, уыдон нымӕцы зонӕдты доктор, кандидаттӕ, хистӕр зонадон ӕмӕ зонадон кусджытӕ. Чиныг мыхуыр ӕрцыд институты зонадон советы уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Некоторые вопросы, которые касаются тыла. Вопрос был поставлен, я благодарен нашему заместителю директора Марии Вячеславовне Кабисовой, которая взялась за это дело, собрать материал и потом вынести уже на обсуждение, а впоследствии представить как общую работу наших сотрудников нашего института. У нас здесь 15 авторов вот в этой книге. Чиныджы зонадон редактор у философон зонӕдты кандидат, ног ӕмӕ нырыккон историйы хайады сӕргълӕууӕг Дзугаты Къоста. Уый банысан кодта, рауагъдадмӕ кӕй бахастӕуыд бирӕ ног историон бӕрӕггӕнӕнтӕ. Чиныджы темӕ у вазыгджын Хуссар Ирыстонӕн, уымӕн ӕмӕ дзы алкӕцы хӕдзарӕй дӕр уыд хайадисӕг. Воевали не за страх, а за совесть наши с вами деды и отцы. Каков процент безвозвратных потерь осетин из общего числа призванных? Вот тут эта цифра, я ее назвал в своей статье ужасающий показатель. Потому что она действительно ужасает. Этот процент безвозвратных потерь из призыва осетин составил 42,35%. Обондарей, вот я не могу психологически эту цифру воспринимать, знаете, вот спокойно. Потому что вот вы представьте себе, из каждых 10 четверо погибли. Историон зонаты кандидат Институты рагон истории ӕмӕ археологийы хайады хистӕр зонадон кусӕг Джиоты Мурат банысан кодта, чиныджы автортӕ кӕй бакодтой стыр куыст. Рауагъдадмӕ цы статьятӕ хаст ӕрцыдысты, уыдонмӕ се ппӕтмӕ дӕр развӕлгъау ӕркастысты зонадон семинарты. Уый ма радзырдта йе статьяйы фӕдыл дӕр. Дзауы районы Бузала ӕмӕ уымӕ ӕввахс хъӕуты цӕрджытӕй Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайад чи райста, уыдон тыххӕй. Я решил хотя бы составить список тех моих земляков, которые ушли на фронт или были на фронте, вернулись или не вернулись, но чтобы хотя бы зафиксировать их имена. Это от моста и ниже, там до Гецелгуфта, это 14 деревень. Практически людей, которые бы помнили этих людей, уже не было. Я обращался ко всем, перекрестно перепроверяя все сведения. Чиныджы ма ӕркастысты ахӕм темӕтӕм, куыд Хуссар Ирыстоны хъӕууон хӕдзарад Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты рӕстӕджы, Хуссар Ирыстоны автономон областы ахуырад хӕсты азты, Фыдыбӕстӕйон хӕст Хуссар Ирыстоны нывкӕнынады ӕмӕ ӕндӕртӕ. Чиныг мыхуыры рацыд Дзӕуджыхъӕуы 100 экземплярӕй. Ӕмбырдгонд пайда у уӕрӕх чиныгкӕсджытӕн, уӕлдайдӕр та фӕсивӕдӕн. Тыбылты Эльвира, Чехойты Альдина, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд «Абон». Адӕмон культурӕ парахат кӕнын ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕтимӕ бастдзинӕдтӕ фидар кӕнын. Уый нысанӕн Санкт-Петербурджы уагъд цыд ӕхсӕнадӕмон фестиваль ӕмӕ ирон хореографийӕн ӕрцыд ӕмбӕлон аргъ. Ансамбль кафты ӕвзонг артисттӕ равдыстой национ аивады бӕрзонд ӕмвӕзад ӕмӕ бацахстой призон бынат. Уӕлахиздзаутӕн раарфӕ кодта науӕдзхӕссӕг Цоциты Фатимӕ. Хуссар Ирыстоны культурӕйы министрады цур хореографион скъола-студи кафты хъомылгӕнинӕгтӕ ӕрыздӕхтысты Гран-приимӕ. Уыдон уӕлахиздзаутӕ систы Санкт-Петербурджы уагъдцӕуӕг ӕхсӕнадӕмон хореографион аивады фестиваль «Азимут и танца-йы. Ӕрыгон артисттӕн раарфӕ кӕнынмӕ ӕмӕ сын дарддӕр ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ зӕгъынмӕ ӕрбацыд хицауады сӕрдары фыццаг хӕдивӕг Джиоты Константин. Ирыстоны та радон хатт бӕрзонд ӕмвӕзадыл фенын кодтой нӕ аивад кӕй ис, радон хатт та нын газ дуне нӕ ирон аивадимӕ базонгӕ кодтой. Мӕ куыд гӕнӕн хуыздӕр ахӕм хуызы равдыстой. Мӕнӕ нӕ разы уынӕм майдантӕ, университеты рӕсугъд кӕстӕрты. Мӕ ӕвӕццӕгӕн сӕ уд нӕ дӕттой кусы хъуыддагмӕ, сын ахӕм хорзӕхтӕ нӕ уыдаид. Дарддӕр дӕр Муджели Рысы зӕххыл дӕр, ӕндӕр рӕтты дӕр конкурстӕ кӕсы райсыстут хайад. Ӕндӕр ныфси хицауады дӕр, хицауады президенты дӕр алхатт Евгений Пустор, мӕн Григорий Петрович дӕр бахохтӕнджери, ӕндӕр адӕмон заседание правительства, кӕсы президент уӕлдай бахӕс кодта культурӕйы министрӕн, цӕмӕй сӕрмагондӕй дӕр рӕзгӕ фӕлтӕртӕн уа уӕлдай хъусдард хицауады рдыгӕй дӕр ӕмӕ министрады рдыгӕй дӕр, финансон фӕрӕзтӕй дӕр ӕмӕ ӕндӕр хуызы дӕр. Мӕ ноджыдӕр иу хатт арфӕ кӕнын стыр бузныг. Культурӕйы министр Мамиты Григори дӕр йӕхи рады банысан кодта ӕвзонг артистты стыр ӕнтыст. Кафтӕ мӕнӕ физикон дӕ къухайстай нӕ уеддӕмӕ ис кафтӕн йӕ кӕсӕйразӕрджис педагогтӕ журын ныхас дӕр нӕ скъола дӕр хӕуымӕн semely алыварсонӕй дӕр ӕмбарӕм симд кӕсӕйразӕрджис semely кафӕн ахастӕ куыд сымахӕн педагогтӕ кӕнынч сымахӕй аразут ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мӕнӕ ахӕм диссаджы хорзӕхимӕ сырӕзт вӕсӕрӕмудтӕ. Фестивалы нысан у адӕмон культурӕ парахат кӕнын, дунеон бастдзинӕдтӕ сфидар кӕнын ӕмӕ хореографийы нырыккон фӕдыздӕхӕнтӕ рӕзын кӕнын. Хореографион скъола-студийы ӕрыгон кафджытӕ жюрийы размӕ рахастой ӕртӕ кафты. Уыдонӕй алкӕцы дӕр уыд бирӕ сахатты уӕззау куысты, ӕнӕкӕрон репетициты ӕмӕ аивадмӕ ӕнувыддзинады фӕстиуӕг. Нӕ хӕстӕ сӕххӕст кодтам, зӕгъгӕ, уый ӕнхъӕл дӕр нӕ уыдыстӕм, афтӕ дзӕбӕх хорзӕхтимӕ ссӕуджыстӕм, уымӕн ӕмӕ ацы къорд фыццаг хатт нӕ кӕнӕм, фӕлӕ ахӕм стыр фестивалмӕ кӕм ис бирӕ хайадисджытӕ, тыхджын коллективтӕ акодтам фыццаг хатт ӕмӕ сӕ фылдӕр кодтам уый тыххӕй, цӕмӕй гыццыл афысой ӕмӕ сӕ тыхтӕ бавзарой. Сывӕллӕттӕ сӕхи равдыстой тынг дзӕбӕх, Ирыстоны ном дӕлӕмӕ не руагътой, тынг ног ӕнкъарӕнтӕ райстой. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уыдон сӕхъхъӕнӕй ссадз фылдӕр ссӕуой, ссадз фылдӕр уыной, уый сӕ сӕхицӕн дӕр сӕ сомбонӕн сӕ миддунейӕн хуыздӕр, ӕмӕ ма ӕгӕрыстӕмӕй ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы сӕхицӕн ног ӕмбӕлттӕ ссардтой. Афтӕ ма Джиоты Къостайы ныхӕстӕм гӕсгӕ, сӕ кӕфтытӕ иу Скифские мотивы райста конкурсы сӕрмагонд приз хореографы оригиналон хъуыдыйы тыххӕй. Жюри, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕ хъуыды ӕргомӕй загътой нӕ бынӕттӕм гӕсгӕ ӕмӕ уӕлдайдӕр хицӕнӕй схорзӕх кодтой кафт скифаг мотивтӕ, сӕ зӕрдӕмӕ фӕсыди ӕмӕ хицӕн приз райста куыд оригиналон балетмейстеры куыст, афтӕ. Фестивалы цы майдантӕ рамбылдтой, уыдон кафджытыл баконд ӕрцыдысты кадджын ӕгъдауӕй. Ахӕм фестивалтӕ ӕмӕ конкурстӕ сывӕллӕттӕ фадат дӕттынц стыр сценӕйыл сӕ арӕхстдзинад равдисынӕн ӕмӕ ма ӕндӕр кафджыты къордтимӕ дӕр базонгӕ уӕвынӕн. Фыццаджыдӕр мӕ бузныг фӕнды зӕгъын мӕ ӕнахуыргӕнджытӕн, чи нӕ кодта, уыдонӕн. Сӕ хъус нӕм ам кӕй дардтой, сӕ тыхтӕ ныл кӕй хорз кодтой. Нӕ кӕфтытӕ уыдон фӕрсы сырӕзтысты мӕ ӕрсыдыстӕм мӕ нӕхи тынг хорз равдыстам. Мӕ рӕдыдтытӕ раст кӕнджыстӕм, мӕ хуыздӕрӕй хуыздӕр кӕнджыстӕм. Фестивалы архайджытӕн сӕ бон уыд канд сӕ курдиат равдисын нӕ, фӕлӕ ма ӕндӕр бӕстӕтӕ фенын дӕр. Когда мы приехали, нам сразу же провели экскурсию. Экскурсия была очень интересная. Также мы побывали в Екатерининском дворце, побывали также на Невском проспекте, гуляли. Ахмат Кадировы номыл скъола-студийы директор Майя Четион банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕрыгон кафджытӕ сӕхи равдыстой бӕрзонд ӕмвӕзадыл, фӕлӕ ууыл ӕрлӕууынмӕ нӕ хъавынц. Разӕй сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы ноджы стырдӕр куыст ӕмӕ ансамбль йӕхи цӕттӕ кӕны республикӕйӕн ӕддейӕ ноджы цалдӕр егъау культурон проекты хайад райсынмӕ. Нӕ сывӕллӕттӕ дзӕбӕхӕй ацыдысты, дзӕбӕхӕй сӕмбӕлдысты сӕ хӕдзӕрттыл, сӕ ныййарджытыл, хорзӕхджын ӕрцыдысты. Ӕмӕ ирын та мӕнӕ райдаудзыстӕм кусын, ӕмӕ та нӕуӕг хъуыддӕгтыл хъуыды кӕндзыстӕм, нӕуӕг фестивалтыл. Ирын нын хъуамӕ уа Артекмӕ ссӕудзыстӕм цыппӕрмӕ сывӕллон хонынц Артекмӕ. Стӕй ма нын уыдзӕни фӕстаг азы фӕвды цы концерт дӕттын байдайӕм, уый, ну, открытый урок концерт дыууӕимӕ баиу кӕндзыстӕм. Иннӕ сывӕллӕттӕн дӕр чи ахуыр кӕнынц, гыццылтӕ чи сты, уыдонӕн та скъолайы уыдзӕни сегом уроктӕ алкӕмӕн дӕр. Ансамбль кафтӕн уый ӕрмӕст сӕрмагонд уӕлахиз нӕу, фӕлӕ ма ирон кафты культурӕйы размӕцыдмӕ стыр хайбавӕрд дӕр. Чертхъоты Регина, Цоциты Фатимӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъд «Абон». Тыхджын къухӕмдзӕгъд ӕмӕ хъӕлдзӕг зӕрдӕйы равг афтӕ ӕмбӕлдысты Дзауы районы цӕрджытӕ ансамбль «Мемориал»-ы артисттыл. Уыдон стӕм мартъийы бӕрӕгбонмӕ сылгоймӕгтӕн раарфӕ кӕныны нысанӕн бацӕттӕ кодтой цымыдисон концертон программӕ ӕмӕ цины ӕнкъарӕнтӕ балӕвар кодтой ӕрӕмбырдуӕвджытӕн. Се хсӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Хуссар Ирыстоны паддзахадон эстрадон ансамбль «Мемориал» бацӕттӕ кодта ӕмӕ равдыста хъӕздыг концертон программӕ Дзауы районы цӕрджытӕн. Ансамблы къухдариуӕггӕнӕг Хуссар Ирыстоны адӕмон артист, музыкант, композитор, легендарон къорд Бонвӕрон-ы аразджытӕй сӕ иу Харебаты Вадим йӕ раныхасы банысан кодта, сӕ концерт нысан кӕй у сылгоймӕгты ӕхсӕнадӕмон бонмӕ. Мӕ хуры хай, рӕсуг чызгай, куы нӕ дӕ федтаин бӕргӕ, дӕ зарынмӕ, дӕ кафынмӕ, кӕм лӕууы иунӕджы зӕрдӕ. Артисттӕ сӕххӕст кодтой ӕрмӕст лирикон зарджытӕ нӕ, фӕлӕ ма патриотикон ӕмӕ ӕфсӕддонтӕ дӕр. Хорз зӕрдӕйы раф концертмӕ ӕрбацӕуджытӕн балӕвар кодтой Харебаты Вадим, Ӕлборты Вадим, Наниты Фатима, Джиоты Диана ӕмӕ Плиты Лана. Зарӕггӕнджытӕ бузныг загътой Дзауы цӕрджытӕн, ахӕм хорз сӕ кӕй райстой, уый тыххӕй. Дзауы районы культурӕйы хайады сӕргълӕууӕг Санахъоты Анжела районы цӕрджыты номӕй бузныг загъта Хуссар Ирыстоны паддзахадон эстрадон ансамбль «Мемориал-ӕн». Огромное вам спасибо. И я еще хочу сказать спасибо нашим гостям, которые не поднялись на сцену, но они сегодня рядом с нами. Игорю Тасоеву, Александру Гурову, да. Ахӕм концертон программӕтӕ ӕвдыст ӕрцӕудзысты нӕ республикӕйы иннӕ районты дӕр. Афтӕмӕй адӕмӕн фадат уыдзӕн сӕ уарзон зарӕггӕнджытӕ ӕмӕ зарджытӕм байхъусынӕн. Отаты Алена, Тедеты Ляна, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Аст сызгъӕрин ӕхсӕз ӕвзист ӕмӕ ӕртӕ бронзӕ майданы. Ахӕм хорз ӕнтыст та радон хатт бафтыд не спортсменты къухты турниры рог атлетикӕйӕ. Тренерты ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон райгондӕй баззадысты сӕ хъомылгӕнинӕгты арӕхстдзинадӕй ӕмӕ куыд банысан кодтой, афтӕмӕй ахӕм ерыстӕ спортсментӕн дӕттынц хорз фадат спорты бӕрзӕндтӕм тырнынӕн. Дзӕуджыхъӕуы цыд гом 39-ӕм республикон турнир рог атлетикӕйӕ. Ерыстӕ ӕрӕмбырд кодтой регионы тыхджындӕр рог атлетты. Архайджыты хсӕн уыд хуссарирыстойнаг командӕ дӕр. Уый аккаг хуызы равдыста нӕ республикӕ. Турнир уагъд ӕрцыд Цӕгат Ирыстон-Аланийы зынгӕ тренертӕ ӕмӕ спортсменты номыл, кӕцытӕ зынгӕ хайбавӕрд бахастой рог атлетикӕйы рӕзтмӕ. Нӕ атлеттӕ равдыстой иттӕг хорз цӕттӕдзинад, фӕразондзинад ӕмӕ уӕлахизмӕ тырнындзинад. Хуссарирыстойнаг спортсментӕ рамбылдтой 17 майданы, аст сыгъзӕрин, 6 ӕвзист ӕмӕ ӕртӕ бронзӕ. Дзӕуджыхъӕуы уыдыстӕм открытый чемпионат Северной Осетии. Хайад райстой фараст горӕты, Кавказы горӕттӕ. Мӕ мах дӕр хайад райстам, ацыдыстӕм 16 сывӕллонӕй ӕмӕ ӕртӕ тренерӕй. Ссыдысты, значит, дыууӕ боны мидӕг ма иу сывӕллонӕн йӕ бон уыдис ӕртӕ разный дистанцӕйы хайад иса. Мӕнӕ ахӕм сывӕллон ис, Джиоты Марат, кӕсы ӕртӕ дистанци алыгъди, мӕрдтӕй дӕр бацахста фыццаг бынӕттӕ. Ацы бон фӕнды сатмечат кӕнын Кучиева Анастасия, кӕсы стыр результат равдыста, гӕпп кӕн, песокмӕ гӕпп кӕныны мидӕг. Командӕйы тренер ма сдзырдта фидӕны ерысты тыххӕй дӕр, кӕцытӕм спортсментӕ ныридӕгӕн райдыдтой сӕхи цӕттӕ кӕнын. Дарддӕр нӕхи цӕттӕ кӕнӕм 22 марта сӕрдыстӕм Кисловодскмӕ трехнедельный сбормӕ, учебно-тренировочный. Кӕм нӕ сывӕллӕттӕ хайад исдзысты Уырысы сборныйы командӕимӕ ма сӕ сӕттӕдзинад фӕхуыздӕр уыдзӕни. Ныфс нӕ ис ма сӕ стимул дӕр фӕхуыздӕр уыдзӕни тренировкӕтӕм ма сӕ показательтӕ дӕр схиздзысты. Сбортӕ куы рсамаднам отборочный соревнованийтӕ уыдзӕни Нальчика где-то середина апреля. Стӕй фӕстӕ сӕрдыстӕм Искафойы зылдмӕ, уый та уыдзӕни майы серединӕйы. Наниты Давид ядро ӕхсынӕй архайы ӕрмӕст дыууӕ азы, фӕлӕ ныридӕгӕн йӕ къухы бафтыд хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Спортсмен нын куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ уӕлахиз йӕ къухы бафтыд ӕппынӕдзух тренировкӕтӕ ӕмӕ тренерты ӕххуысы фӕрцы. Рог атлетикӕмӕ ссӕуын, ӕфсӕйнаг къориппарӕнӕй рамбылдтон Дзӕуджыхъӕуы, 15 метр аппӕрстон. Дыууӕ мӕйы размӕ мӕ тренеримӕ райдыдтам активный тренировкӕтӕ уадзын, усиленитӕ. Бон дыууӕ хатты тренировкӕ кодтам, цӕмӕй дзӕбӕх результат равдисӕм. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын мӕ тренерӕн Гӕззаты Аслан. Уый мӕ басӕттӕ кодта ӕмӕ иумӕ равдыстам дзӕбӕх результат. Дарддӕр нӕхи цӕттӕ кӕнӕм чемпионат Россиимӕ, сбортӕ нӕм Дженис ӕмӕ кусджытӕм цӕмӕй дзӕбӕх результат равдисӕм. Коцты Анастасия дӕр ацы ӕнтыстытыл ӕрлӕууынмӕ нӕ хъавы. Йӕ сӕйраг дистанцитӕй дарддӕр ма йӕ зӕрды ис ноджы дыууӕ дӕрддзӕгыл йӕ тыхтӕ бафӕлварын ӕмӕ ам дӕр хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ райсын. Хайад райстон соревнованийтӕ ӕмӕ ӕртӕ дистанцийы алыгътӕн. Длинно агӕпп кодтон ӕмӕ райстон фыццаг бынат. С барьерами алыгътӕн 60 метрмӕ, дыккаг уыдтӕн уым. Мӕ 200 метр дӕр алыгътӕн, мӕ уыдтӕн дыккаг. Эн сӕрдмӕ мӕхи цӕттӕ кӕнджынӕн, мӕ хъуамӕ ализон 100 с барьерами ӕмӕ 300 с барьерами. Бестауты Алим банысан кодта, зӕгъгӕ, зӕрды ис ноджы хуыздӕр тренировкӕ кӕнын, цӕмӕй фидӕны йӕ къухы бафта ноджы хуыздӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ. Ӕз хайад райстон ӕртӕ дистанцийыл 200 метрмӕ ӕрбалыгътӕн дыккаг, барьертимӕ сыппӕрӕм ӕмӕ песокмӕ та дыккаг. Ӕмӕ иннӕ хатт мӕхиуыл бакусдзынӕн, цӕмӕй фыццӕгтӕ райсон. Тыхсын байдайын алы хатт, фӕлӕ беговой дорожкӕмӕ куы рахизын байдайын железӕмӕ, уӕд сабыр вӕййын байдайын, мӕм ничондӕр вӕййы. Спортсменты ерыстӕм бацӕттӕ кодтой тренертӕ Гӕззаты Аслан, Тыджыты Владислав ӕмӕ Санахъоты Мадинӕ. Ахӕм турнирты архайын спортсментӕн ӕрмӕст сӕхи равдисынӕн нӕ ахъаз кӕны, фӕлӕ ма регионты хсӕн спортивон бастдзинӕдтӕ фидардӕр кӕнынӕн. Ӕвзонг спортсментӕн дӕтты уӕлдай мотиваци дарддӕры тренировкӕтӕм ӕмӕ ног уӕлахизтӕм. Хуриты Дайра Куыдзейты Азӕмӕт Ӕрсойты Заремӕ, информацион рагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 15 марты нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕсӕст къӕвда, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 6 ӕхсӕвы 5 градусы. Ивгӕсӕст уыдзӕн Дзауы районы дӕр мит уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 5 ӕхсӕвы 2 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 4 ӕхсӕвы 3 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕсӕст уардзӕн къӕвда митхӕццӕ, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 5 ӕхсӕвы 4 градусы. Ивгӕсӕст уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр къӕвда, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 5 ӕхсӕвы 4 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ цард уадзӕд хорз хабӕртты фӕдмал нӕ радон фембӕлдмӕ.